Трансляция хьалатина ю вай уже. ХӀа, хӀинца а гуш ю-кх шу. ХӀа, хӀинца гуш ву. Вот, хӀинца иштта латтийла. ХӀа, лаьтташ ю. Ма, цхьа жимма цӀена меттиг юй цигахь, сера пока. Сера меттиг карор ю, хӀинца сабар делахь, минута. Цхьа жимма цӀена гучу агӀор ду, цхьа дикка меттиге хьовсийша. ХӀа, хьайо, хӀинца, хӀинца минутан сабар делахь, Илес. Да, да, уже слава. Да, да, да. Стройки шайн объекте ду. Медленно, медленно. Иштта цхьа воцча, цхьа эхо йоцча, ваха. ХӀинца? Сабар делахь, хӀо минута. ХӀа. Гой хьуна, Илес? О, хӀинца дика гу хьуна, цхьа жимма хьайн юьхь тӀера камера хьаяьккхина, юьхь тӀера дӀаяккха. Цхьа жимма хьалха дӀаяхийтал камера, хьайн юьхь. О, цхьа жимма юьхь. Эй, да, да, да. О, о, хӀинца дика гу хьуна, вот иштта дика гой хьуна. Го хьо, го суна, хӀа. Вешин Дала де дика дойла. Дала везийла, марша вогӀийла, Илес. Дела марша хила. ХӀун ду вайгахь? ХӀун муха ду хьал де, хӀун деш ду вай? Дела хьал де дийцича, доьхна положение дара, Илес. Иштта хӀокху чу хиъна Ӏаш телевизор чохь. Та телефон кегош кхин хаа ма ца хаьа, иштта хьуна тӀекхаьчча ахь цхьа и Киргизстане цӀа еана зудчун ахь и вид на жительство ю, хӀуй гражданство а яьккхина аьлла, иштта и хезна цхьа чӀогӀа хаза хет, Делахь, гӀуллакх дийр дацара те цо суна. Ма чӀогӀа вон положение ю сан, цӀа еана дуккха а я пенсия 70 шо а кхаьчна сан. Иштта аьлла, теххера ас хьоьга цунна. Сан камера цхьа жимма хьанисийчина хьо. О, иштта дика хьуна, алхьамдулиллахӀ. Хьо, деци, хьо мичахь ю хӀинца, стенгахь ю? Со де ю Кисловодскехь болх беш ю, Илес, чохь и меттиг йоцуш, и квартира елира суна Кадыровс, и квартира цхьана зудчунна хьалхара заложить йина, цу зудчо ахча шен хен дӀа а ца делла цу Халиеван. Цара аракхоьссина со цу чуьра, шайна и 200 тысяч ас дӀаделча и квартира хьа а ца луш. Шайна уьттаза. Со кхета хьуна хӀинца, вайшинна цхьа хӀума дайталахь. Вайшинна программа юй, вайшинна эфир юй, цхьанне фамилия ца йоккхуш, цхьанне третий человек цӀе ца йоккхуш, вайшинна дайталахь, къамел дика дуй, хӀунда аьлча нахах вайх кхана бехк ца баккхийта, нахах вайца претензия ца хилийта. Вайшинна вай хьал дийцур ду, а потом уже цхьаъ хьоьца связи волий, цаьрга уже подробно дӀадийца аьтто хир бу вай, дика дуй? ХӀинца, И зудчо, третий человек ма яккхабо, а я Хьан сих ца елча, цхьанне ден цӀе а ца йоккхуш, ер аз вар, ер вож вар аьлла дуй, цхьанне ден цӀе а ца йоккхуш, вайшинна хӀинца вайшинна проблема йийца. В первую очередь, гражданство Российской Федерации юй хьоьгахь или яц хьоьгахь? Или со цӀа еанчу хенахь, со гражданство, со очень аккуратно вести еш яра со и сайн проблема. Аса вид на жительство чу елла, кхаа шарахь сабар дан деза ахь, аьлла. И она мне назначила это число, и йоӀ, и твоя миграция йолчу йоӀ. Я ждала 3 года. Со ши де, кхо де тӀаьхьа йисина хезна, со шена тӀеяхчахь цо, ахь просрочить йина хан, аьлла, чӀогӀа цхьа йиш йоьхна, ещё опять собери документы, опять подавай, аьлла. Опять собрала, подавала я эти документы. Хьо цӀа мичара еана ю? Со Казахстанера цӀа еана ю, чӀогӀа хӀокху сайн родине яла лууш, сайн нах безаш, сайн цӀахь кхузахь деш ю со. Кхузахь белхаш бина ю со. Казахстанера цӀа еана ю хьо, Казахстанера цӀа ма еана, хьайн кехаш чу деллера-кх, хьайн цӀера паспорт? Деллера, де деллера. Цунах гӀуллакх ца хуьлуш, тӀаккха юха собрать дичахь, юха собрать дича, со и хан сан тӀекхачий, вайн ковид йолаели, дӀаяла а, схьаяла а йиш йоцуш, тӀаккха цӀийнда вели сан, юха дӀаяла йиш йоцуш, схьаяла йиш йоцуш, и паспорт просрочить дина по сегодняшний день. Цунах гӀуллакх ца хуьлуш лелаш ю со, Ильяс. Цхьаьнга ахча луш, цхьаьнга 200 тысяч дели ас, ша паспорт доккхур дара аьлла. Шалжерча. Цо и дай и са, и ахча. Цхьаьнга и кхидели ас, в общем, 500-600 тысяч и паспорташ дохур ду бохуш, цара и пича-бучаш лееш, и дӀадели сан. ХӀинца цунна дог ца дахара ас. ТӀаккха хӀинца Дела хӀун хир дара те аьлла, вай миграци яхана суна цхьа разрешение лахьара аша. Со суна и шу гражданство ца еза, суна пенси дезара. Со къанъелла а яра, суна пенси чу яха, сан нук яра, сан иштта туда-сюда аьлча. Хьайн Казахстане гӀой, хьайн Казахстанехь Москва гӀой, посольство, цигахь хьайн проблемаш хьайн решить е аьлла. Доьазза Москва яхана со. Со доьазза последний раз со яханчу хенахь, ас боху, Делахь, хӀун хир ду, ца лууш яханера со цига, Делахь, гӀуллакх хир дац сан. Де хир дац сан, и пенси хир дац, и гражданство хир яц, дог дина. Всё равно гӀур ю со аьлла яханера со. Яхча цига со чу йолуш хиъна ас, и казакаш гича, Делахь, казакийн маттахь здороваться дича хӀун хир дара те кхаьга аьлла. Ас здороваться шайца дича чӀогӀа хьала а гӀоьттина, хьовса а хьовсина, соьга хьо мичара еана ю, ахь хӀун леладо? Со иштта Казахстане цӀа еана, паспорт проблема хилла лелаш ю со. Аьлла, цара цхьа разрешение йоцуш, цу кабинет чу йигина, четвёртый кабинет тӀехь. Цара компьютер тӀе и пӀелгаш таӀийна хьовсуш, соьга боху, тебе выписали 2019 года. Почему у тебя не дают паспорт, боху, гражданство? Хьо выписано цигара хилча. Так, гӀо хилла ас эли, как меня без моего ведома меня выписали, не имеют, не знаю, эли цара. Хьо Ӏийна, ас доьхканчу, цӀа дуй ас доьхкан квартира, цу чуьра хозяин, йоӀ, и хозяин вала а велла, цо выписать йина хир ю-кх со, кхин хуьлийла дац. Казахстане. Кустанайский область, да, Кустанай. Кустанайский район ю, Кустанайский. Ю, область ю, Кустанайский. Посёлок Глебовка, и 27 лет. Цигахь болх бина ю. ХӀинца хьо гражданка Казахстана не являешься уже, да? Не являюсь. Я нигде не числюсь. Или дӀаяха йиш яц, схьаяха йиш яц, хӀокху агӀон тӀехь цхьа хӀума яьлла, операци яха йиш йоцуш. Дукха ахча делла операци яйтина, кехат ца, цхьанхьа чу ма ца оьций. Юха цунна Больнице оьцур ма яц хьо кехат ца, больнице гӀорг яц хьо. Кхузткъе итт шо ха ю хьан. Юха массо а метте вай паспорташ дохуш, паспортный столе яха а йоьдуш, делча гӀуллакх дахьара со къанъелла зуда яра, суна цхьа а хӀума ца деза, просто суна и паспорт дезара, суна сайн пенси яха аьлча, шайн дахьар дац, хьайн Казахстане дӀагӀо аьлла, цунах кхин гӀуллакх хир дац аьлла, дитира ас и гӀуллакх. Со дӀалелар, схьалелар, суна пенси. Ас алита, ас олу хьуна. Алло. Ас цхьа минота алита аса. ХӀинца хьажал, вай паспортный столе хьо тӀеяхча цара паспорт дала атта ма дац, паспорт по закону дала дезаш ду. Паспорт по закону дала, цунна кехаташ кечво деза. Кехаташ кечда, хьуна хьо гражданка Казахстана, если хьо бывшая или тебе надо через суд, наверное, это всё пройти и дойти. Хорошо. ХӀинца в данный момент суда, по-моему, будем надеяться, что уже суда, хьо цигара уже выписать, хьо без твоего ведома, хьо цара выписать йира яцара, ахь запрос ца йина яц. Хьо царна Казахстане запрос йина, тӀаккха хьо цаьрца, не, иза къастор ду вай. Хьуна цу хӀуманна юрист вер ву Дала мукъалахь. Хьо Казахстанера выписать ян йиш а яцара церан. Как это, хьо квартира чуьра выписать йийр ю хьо, а йоьхкина квартира. Ну, ты же не продала Казахстан. Казахстан йоьхкина хьаеана ма яц хьо ахча а. Ты родилась в Казахстане, правильно? Да. Йина ю хьо, йина ю хьо, кхиъна ю хьо Кустанайский районе. Хьо церан гражданка, хьуна пенсия, ша долу хӀума, хьуна мел дерг кехат дала дезаш Казахстан ю. Если только хьо вай цӀа а еана, вай Нохчийчу цӀа а еана, хьайн цӀа боху, ша верг вай цӀа деза-кх вайн, массарна а деза вайн вай цӀа. ХӀунца вай цӀа а еана, цӀехь ахь попросить дича уже хьуна гражданство лур ю аьлла хета суна. Ну, цу тӀе кхочур ду вай, со хӀун ала валар. Хьо хӀунца зуд-сага, ахь элар, масех цхьаьна цхьа 200 тысяч делира ас, шайн паспорт доккхур ду аьлла. Иза цо Ӏехийца хьан доккху ца деккхи хьуна, ца деккхирий? Ца даьккхира. И оьшу. Вукхунна хьо е, масса, я вижу, короче, массанхьа лелла хьо, сатуьйсуш хьоьга. И гражданство яккхарч, хьайн цӀера и паспорт даккхарч. Дукха нах бала хьоьгу-кх, цунна тӀаьхьа ца кхуьуш, иза нийса муха доккху ца хууш. ТӀаккха хӀунца вай кхул хьалха Ӏа эла-кх, цхьана Киргизера цӀа еана цхьана зудчунна иштта гӀо дина аьлла. Вай хӀун гӀо дира, вай вистхилира цаьрца, вистхилира, цунна аса хазийша дӀа а хезна, цунна цхьа аьтто бина, алхьамдулиллахӀ, цунна квартира елла, гражданство а ю Дала мукъалахь, хӀунда аьлча цхьа Делан къинхетамца, цхьа бахьана хилла, вай всего лишь бахьана ду, мы просто разговаривали, вай цигахь дина, вай цӀахь цхьаккха мо эдина цӀахь. ЦӀера системе абсолютно влияние йолуш дац хьуна вай. Москва ду, иштта вай дӀахеза, вай къамел деш, иза дӀаигина, хьовса а хьовсина, цунна гӀуллакх дина-кх цара. АлхьамдулиллахӀ, Дела реза хила царна цу зудчунна, и квартира яларна, ша долу хӀума, валлахӀи, сайна елла санна хаза ма хетта, эзар нахана шайна елла санна хаза хетта, Эсетан и квартира елла вай эфир бахьана долуш. Вай дахь долу, дика ма ду. ВаллахӀи, юха и эфир бахьана долуш, иштта дӀахеза-кх иза. ХӀунда аьлча иза хӀинца цунна сатуьйсина Ӏаш ду вайшига а хӀинца. Вайшимма деш долу къамел а, хӀун цӀахь хӀума ца до бохург ду. ХӀума ца до бохург бакъ дац цӀахь. Вайшимма деш долу къамел цхьа жима сихо дӀахезар дацара теша, хьо хӀинца хӀоккхул хан тӀе а яьлча, хӀоккхул ахь бала а хьегаш, йоккхул саг а хьо хилча, тахана-кхана иза больнице кхача еш а хилча, хьо стройке болх беш ю, хӀинца кху сахьт гайти-кх ахь суна. В данный момент даже на объекте стройки болх беш йолуш ю хьо. 70 шеран саг ю хьо. Цу в первую очередь хьо вайнехан саг ю хьо, нохчи ю хьо, хьайн цӀе еана ю хьо. Цхьа муха эр ду ас, цхьа понимание хила еза аьлла хета суна, вайнахага хила ма хила, и нохчашка хир ю по-любому, Дала мукъалахь, и къамел дӀахезинчул тӀаьхьа. Цу хӀуманна сатуьйсуш вайшимма ду и къамел деш. ШолгӀа йолу момент, квоташ юй гражданам Казахстана, элира-кх Эсето, иштта царна квоташ ю элира. Хьо цу квоташка а хьажа еза хьо. ХӀунда вайшинга ладоьгӀчул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, цхьамма связе а ваьлла, хьоьга ер квота ю хьуна, ер дича, иштта по этим этапам, по этапам хьо хьаеача хьуна и квартира а, и паспорт а, и пенсия а даккхало хьуна аьлла, цхьаъ связе а ваьлла, Дала мукъалахь, цхьаъ ваьлла, 10 ваьлла, хууш верг хьоьца связе а ваьлла, сатуьйсина а ду вай, хьуна подсказать дийр ду аьлла. Юха, со хӀун ала валара, хьан квартира яра боху ахь, Нохчийчохь эцна ярий? Ильяс, квартира эцна яцара сан, со цӀа еанчу хенахь иштта, аса сайн и гражданство йоьхуш иштта Кадыров кехаташ яздора ас. ДӀа а кхачара сан и кехаташ, цунна дӀакхаьчча аьлла, ответ дагӀара цунна. До Пожуковский, хӀинца санна стройкехь бан болх бан ца хууш. Стройкехь. А? И муьлхачу шарахь ду? И 2012 годехь ду, со стройкехь балха йолуш, Рамзан веара цу 12 шо хьалха ду-кх иза, 12 шо хьалха. Объекте, а. Цу объекте веачахьа, сой соьцел накъостий, до фундамент йира аьлла, дӀайохуьйтуш, вогӀуш Рамзан вара, суна и вовза а ца вовзара, хьуна бакъдерг, суна хӀинца а нах кхузара дика бовза а ца бовзу. Ас элира-кх, хӀа, цхьа жима кӀант ву плитка юьллуш, ас элира, Рамзаном дера вовза вайна массарна, Рамзаном. Объектехь. Ца вовзар боху. Суна юххера ца гинера суна, со чӀогӀа. Ца вевзинера боху, Рамзан, ца вевзинера. Цу кӀанта элира-кх, ас элира цу кӀанте, хьажа, нана, кхузахь тама вац хӀо объектехь тхойшиъ бен. Вай белхалой стенга бахана аьлла. И белхалой бохуш, цхьацца хӀуманаш дуьйцу дера. Цо стаг, и шайна изи боху дера. Чу бахийтина хилла-кх уьш. Цу кӀанта элира-кх, деца, хьажа, дӀа вогӀуш Рамзан волу дела, чу ма бахийтина, объект ю тахана дац. Вай Дела, элира-кх ас, Дела дӀа ма дика ду и, ма чӀогӀа везара суна, цуьнан йолчу охранина хези и. Цара элира, йист ма гӀалла, тӀе а ма йоьлла аьлла. ТӀаккха цу Рамзан хези ас олуш дерг. ХӀун бара, хӀун бара, суна тӀевеа, цхьа вишнёвый куртка йолуш тӀевеача. А хӀун бара, эли цо, Дела, Рамзан, эли, де дика дойла. Хьо-м телевизор чохь, жима хетара, хьо-м воккха хилла, суна хьо дика вовза а ца вовзара. Цо эли, ой, эли, хьо со ца вовзара хьуна. ТӀаккха со цхьа йоьххера со. Ас эли, Дела, Рамзан, хьайн нанна Ӏеди долуш гӀо делахь. Суна гӀо дахьара, суна хьоьгара хӀумма а ца дезара. Суна гражданство езара аьлла. Цо иштта, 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 иштта аьлла. Хьо мичара еана ю, Казахстанера цӀа еана ю аьлла. Цо Хучиев, и мэр волчу хенахь, цо хьакъ хезарий шуна кхо аьлларг. Ва аша соьга иштта, иштта ма бара хӀокхо дуьйцуш дерг хезаш дий шу, цуьнан гӀуллакхе хьовсалаш аьлла чӀогӀа. Цо и гӀуллакх, бакъдерг дийцича, тӀе а лецара, и ковид кхетта, дехьа яла, сехьа яла, ещё цхьа бутт баьллачу хенахь. ХӀа, цу суьйранна тӀаккха. Тхо балхара дӀадахале, соьга телефон етта, хьан етта соьга телефон, цуьнан юххехь болчу. Накъост Руслан бохуш вара, иза цуьнан зам Хучиев. Делахь, Асета элира, хьаэца и телефон аьлла. Делахь, со-м кхоьру элира, ас хӀун дина те, со кхерелла-кх аьлла. Хьаэца телефон элира тӀаккха. Ас хьаийцира телефон. Шо балхара дӀа ма гӀолахь элира цо. Хьо балхара дӀаяха йиш яц хьуна аьлла. Дика ду делахь аьлла. Ас сеци со балхара. ТӀе а веана Руслан хьавеийта, Ӏаьржачу машенахь хьабаьхкича, со кхерелира, ас элира: «ХӀан-хӀа, ас и решение юха оьцуш ю, суна ца лаьа, суна цхьа хӀума, я уже отпадает», аьлла. «ХӀан-хӀа», элира цо Руслан соьга, белшаш тӀе куьг тӀе. Первый раз хуьлуш ду и гӀуллакх, и отказ ма делахь хьан гӀуллакх, дика хир ду хьуна аьлла. ХӀан-хӀа, ца йогӀу со, элира ас. ХӀан-хӀа, я еза аьлла. Юха маре яхана, и цига кехаташ кечдайтина, и миграцехь соьга даим со хьийзош ма яра, хьо хӀун дахьаш еана ца хаьа бохуш, лоьмас. Хьо мила дахьаш еана ца хаьа кхуза. Хьо тӀом бахьаш еана хир ю и бохуш. Цо даим кхин цара объяснить ца деш, со ца кхочуш, ас ца лелош хӀума ца дитина, Идрис, Илес. Юха цхьа бутт белира, со дӀаяхи, цига яхана, царна и объяснить дина, со дӀаяхча, соьга телефон еттара мэрера. Кхана срочно тӀейола бохуш. Ас элира, со ца йогӀу со аьлла. ХӀан-хӀа, я еза элира. Юха яхи со, цхьаъ хир ду-кх шена луъург хилахьара кхунах аьлла. Юха цу чохь 220-й кабинет чохь Ахмадов, цуьнан цӀе йицйо, Руслан бохуш. И ву-кх цигахь. Цо, цу чу яхи со, ас элира, делахь, со стенга кхайкхина те элира ас. Хьо кабинет чу я еза, Хучиев волчу элира. Вай, со ца йогӀу элира, соьгара хӀун даьлла, суна тӀаккха сайн гражданство яла боху ма моьтту. Аьлла а ца волу, ас элира, делахь, Руслан, ала, хӀунда кхайкхина соьга, цхьа гӀурттам бац, суна со депортировать ян бохку моттара, цунах кхерара со. ТӀаккха вела а велира цо, дац хьуна цхьа хӀума, хьан желанин Дала жоп делла, ас йистера доӀа динчух тера ду ахь элира. ТӀаккха хиъна Ӏаш ю со, юха соьга элира, ша воьду делахь чу вахана, ша вогӀу, цу чу вахана, ша хьан вогӀу аьлла. Соьга элира, поздравляю элира, ой, элира, Дела ма хазахийти суна бохуш, хиъна Ӏаш ю. Стенна элира ас, хьуна квартиран разрешение елла Кадыровс элира. Вай, цхьа хазахийти суна, везан Дела. Вай Дела элира ас цуьнга. Ас квартира ма ца яххьера цуьнга, Ӏад делахь ца яххьа элира цо соьга. Юха по Ташкалахь, по Ильича Завета, 137-й дом дара, и цу чохь 37-я квартира на третьем этаже, ша хьалха а ваьлла, хьажа, хьажа. Соьга элира, хьуна муьлха квартира еза боху цо, иштта, шайн хьуна еза квартира, обстановка иштта, вуьшта аьлла. Ас элира, Дела, элира, суна цхьа обстановка, лишь бы крыша над головой суна ца оьшура-кх аьлла. Сан хӀетахь цхьа дом дацара, цхьа квартира яцара. Со хӀетахь цӀа еана сайн устроиться дан гӀерташ лелаш яра со. Юха цо и квартира а елла, цу чохь сайн ремонташ ян, иштта йолуш, цхьа зуда еара суна йойуш ерг, ша иштта, иштта наха хьийзош яра. Шена хьалхара доложить яйтахьара и квартира. ТӀаккха ас, Дела, сан кехаташ сан йишигахь ду, со хӀора тӀе а йоьдуш, отмечать дан дезаш ю со, яхьар яц. ХӀан-хӀа, аьлла, тӀаккха цхьа нах тӀебаьхкина цу зудчунна, и нах тӀебаьхкина, цара действительно хьийзош иза. Гермчигара ю и зуда, хӀинца Москвахь ю иза, цо соьга ца а яздеш, цо боьха а цӀена хӀума дац цу зудчо соьга и квартира. Цхьа минота, цхьа минота сабар де. Эсет ма ю хьан цӀе? Хадишт ю сан цӀе. Хьан Хадишт, къинтӀера яла, Хадишт. И квартира в 2012 году елира хьуна, елирий? Дела, елира, в 2012 году елира. В 2012 году елча цу чохь заселиться а дина, цу чохь Ӏаш яра хьо, ярий? Ӏаш яра, цу чохь заселиться а дина, сайн базара сайн туька йолуш, Ильяс, цхьа очкеш бухкуш. И зудчо шена доложить яхьара аьлла, суна ма яйтахьара бохуш. И просто кхачалц собар де, цу кхочур ду вай, заложить ахь яларца. Цу квартира хьайна елча, цу чу заселиться а дина, хьай, алхьамдулиллахӀ, хьай квартира полноценно чу а йолуш, Ӏаш яра хьо, хьай балха а йоьдуш, хьай туька а йолуш. ТӀаккха гражданство пока елла яцахь, яций. Гражданство кхерча, цхьацца нахьара ахча делла, цхьацца посредника, цхьа подключить вина, бахьанаш лелош ю хьо. Ю, ю. Цхьаъ вогӀий. Гражданка Казахстана ю хьо, будущем гражданка Казахстана, и квартира хьуна елча хьенан цӀарах йира оформить? Сайн цӀарах йина, суна сайн кехатех сайн цӀарах оформить. Хьо российский квартира хилча, Гражданка Казахстана хилча хьан цӀарах хуьлу, яло иза, яло оформить? Ям йира со, хӀинца кехат ду-кх сегахь и суна, домовой книга а ю суна елла сан. Кхин дерах, Дала ма доккха гӀуллакх хилла хьуна, алхьамдулиллахӀ, дукха нах, хьуна и квартира ялар Дала доккха хӀума ду, действительно, цу охраннико зря ца аьлла хьоьга, поздравляю аьлла. АлхьамдулиллахӀ, хорошо, это мы зафиксировали. Дальше, квартира елла хьуна, мэрия и гӀуллакх а дина хьуна, хӀинца хьайн дальше, хьайн квартира чохь Ӏаш, хьайн гӀийла, хьайн кехаташций, хьайн гражданство яккхачарний, хьайн цӀахь ю-кх хьо уже, юй? Ю, сайн лелаш ю со, сайн болх беш. Ю, и зуда яа еана. Квартира мичахь яра? И квартира и зуда яа еана. Суна йойуш йолу соьца очкеш духкуш, гермчигара яра и. Шерга цхьана баттана заложить яхьара и квартира, ша цхьа 200 тысяч доккхур дара аьлла. Вай Делахь хаьа, 200 тысяч рублей. 200 тысяч рублей муха доккхур ду, 200 тысяч рублей, соьгахь цу хенахь сан цӀийнда делла дисина ахча дан ма дарий, 200 тысяч муха ду бохуш Ӏаш ю со, шена чӀогӀа хьийзош яра ша наха аьлла. ТӀаккха Дела да, и санна, и цунна тӀебаьхкина, и нах сайн гича цхьа Дела, цхьа проблема ю кху, и саннарг сайн тӀехӀоьттича хӀун дийр дара те, аса цхьа де дуьхьа лела хир ю, цхьана баттана бохуш хилча аьлла. Аса цунна добро делара, кхин цхьа Марем бохуш цхьа зуда а яра цуьнца, ПетӀамат бохуш кхин цхьа зуда а яра, уьш мо. Хадийша, Дела да, цӀераш ма яхахьара ахь, цхьа дехар дара хьоьга. Цхьа, хӀунда аьлча, ютубе а магуьйтур дац, наха а магуьйтур дац, цхьа нахана вайшинна проблемаш хир йолуш хӀумаш вай кху чу, е передача вай дӀакъовлахь, передача хила хӀокхунах, ер кхечарна а уже пайдана хир яц вайшинна бахьана. Дистеллера суна, Илес, дац. ТӀаккха ас, Хьоьца болх беш йолчу цхьана зудчунна проблема Ӏоттаелла, хӀунда аьлча, цунна и 200 тысяч бахьана долуш, ахь квартира, 200 тысяч рублей, 12-й год ду и, муьлха год ду? Ду, ду, 12-й годехь елла суна, в общем, шарахь чохь Ӏийна со цигахь, год. Муьлха годехь еш ю аша квартира? Ха? Заложить муьлха годехь е боху хьоьга цу зудчо? Ткъа шо даьллачу хенахь, ткъа шо даьллачу хенахь декъа еанера и со йолчу. Год со сайн ремонт еш йолу, сан цу чохь мебель яра, сан цу чохь хӀуманаш яра, сан и хӀуманаш суна мичахь цу зудчун декхар, цу зудчуьнга дӀало-кх ахь хьайн кехаташ, лой цу зудчунна? Цо, хӀан, мэри доьлхий, мэрехь цо олу соьга иштта, иштта, кхузахь мэрехь через, ас элира, со яхьар яц, ма леладахьара. И цуьнга ахча делла волуш волу кӀант вуй? Цу кӀанта элира соьга, Хадишта хьо йий аьлла, ю элира ас, Делахь, Хадишта. Ахча оьшуш зуда яц хьо, элира цо соьга. Бакъ ма ду и, Делан, тахана со дуьхьал хӀоьттича. Сан оьшшингара цхьа расписка а ма даккха, цхьа хӀума а ма даккха, со цу зудчух тӀехьаьжча тешаш ву, и кӀант дуьхьал хӀоттийча. Ма дац цуьнгара цхьа. Цуьнан кхин юкъаваьлла, цо хӀума луш лелош волу. И хиллехь, я кхин хиллехь суна уьш бойуш бацара. Иштта, тӀаккха и цо и ахча дӀа ца луш, цхьа бутт баьлла, ши бутт баьлла, юха ас элира, телефон тоьхна, Дела да, и хӀун хир долуш ду те, со квартира ер йолуш хӀума дац те, суна и проблема елахь, сан чохь и меттиг бац, сан цӀа ян езаш йоӀ ю, сан кхин хӀума а дац дуьнен чохь, сан йоӀ ю, сан цӀа яло е. ХӀан, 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 бохуш. Кхин цо и хьа ца луша, тӀаккха хьадаьккхи ас цуьнгара, хьаделли цо суна и ахча. Со, хӀан, хӀан. Юха ас и шега аьлча, ша кхана лой, тахана лой, лам лой, ша цо хӀун деш хила? Ахчанаш луш нах тӀе оьхуьйтуш хила, сан деваша вий, сан шича йий, сан маьхча йий бохуш, суна бойуш боцуш болу нах царна тӀе а оьхуьйтуш, укладывать деш хила кхин, вукху цхьана баттахь сабар де, шина баттахь сабар де бохуш. ТӀаккха шайн оьгӀаз бахана цара со кхоьссина араяхийти, араяхийча, тӀаккха ас хӀуманаш аракхийсина догӀанехь и. Юха ас элира, хӀинца ас хӀун дан деза, со ара ма яьккхини, сан квартира хӀинца хьо хӀун дан йолу аьлла. Ша хьуна квартира лохур ю, ша хьо иштта хьан квартира вернуть йийр ю аьлла. Дела да, Ильяс, бакъ ма ду и хьоьга, хатта ма ца дуьйцу ас. Цигара и хӀуманаш тӀедетташ догӀа долуш газель лаьцна, 13-й микрорайонехь со Ӏийна хьалха со квартира, Ӏийначу квартире подъезде дӀа а яхьана, лифтовой площадки чу цу чохь мел долу сайн туькана чу деана долу товар, массо а сайн чуьра догӀано, я шайн уьш цу чу яхьана, ас дӀахӀиттийнера ас и хӀуманаш сайн цу лифтовой площадки тӀе. Шен свидание веана волуш волу кӀант, свидание веана йоӀ ирахь цу доме. Я тезет кхоьссина а хаьа цунна, хӀун дина а хаьа, цо цу чу окурок а кхоьссина, муц цунна цӀе мел ерг, чохь мел ерг, тӀе юха хӀума йоцуш, яга-яга йис ма йиси со. Цо цӀе йиллина. Юха соьга шолгӀачу дийнахь телефон яра участковый. Мичахь ца бара, минохчу яггахьа? Сюда. Лифтовой площадке цу чу ехкинера ас сайн хӀуманаш, цара ара кхоьссинчу хенахь со квартира чуьра. Лифтовой площадке хьайн хӀуманаш дӀаехкинера? Ехкинера цу чу. Цига хӀун деш ву, свидание, хьаьнца веана ву свидание? Цига веана суна ца, и хьадинен ву, цӀена елира сан цу хӀуманех, сийна цӀе яьлла, и свидетельш боху сан, уьш еги сан. Цхьа бутт баьллачу хенахь базарахь, делахь и положение хилла, иштта чу яха меттиг боцуш, квартира снять йина со лелачу хенахь. Юха и йоӀе телефон тоьхна, со иштта лелла а яра, сан квартира восстановить яхьара, иза нахана тӀе а гӀой, дехар дахьара, дӀалахьара и ахча аьлла. Цуьнгара и ахча, цуьнга шега ша а эцна, иза а эцна, кхин а эцна, царна тӀе со яхча, ас шайна и 200 тысяч дӀаделча, и квартира суна хьан ца ели цара? Ца хуу, дича ца ели. Лур яц шаьш. Цхьа дуй, хӀунда ахь дуьйцург, цхьа по поверхности дийца ахь. 200 тысяч бахьана долуш, хьоьгара квартира хьаяьккхина боху ахь, хьуна Ӏедало елла квартира. Дела дӀа яьккхина, паччахьо елла квартира хьоьгара 200 тысяч долуш хьаяьккхина, хьабаьхка. Цо шен ладугӀа, хьо бехке йоцуш, хьайгара хьаяьккхина боху ахь квартира. Дела. Я паччахьаг лалур дац иза, я хучиеваг лалур дац иза, и забарш, ша шен квартира хьоьгара хьан муха яьккхина? ШолгӀа делахь, цара и дӀахазахь тахана, хьоьгара и квартира яьккхинарг а хьоьга, естественно, цара сагвайтахь, боху аса. Дерриг цӀена дов ма дуй аьлла гӀерта, цудахь лара а луш, кху хӀуманна. Хьоьгара, ахь хӀунда хьажахь хӀинца, муха дуьйцу аса? Цхьа хӀун йойш, цхьа йоӀ яра боху. ЙоӀ яра, и зуда яра. Цу зудчо хьоьга аьллера, цхьана декхар дара шега заложить яйта хьайн квартира аьлла. Аьллера. Ахь заложить яйта аьлча, хьанна йина цо и заложить, и 200 тысяч долг доккхург? Хьанга делла цо и, хьанна елла цо и квартира? Ахь хӀинца цӀе ма яккха бо, ас яккха мегий и цӀе? Сабар дела. Шен, суна-м просто кхана, короче, соьга и телефонаш, аш цхьаьна хӀокху чохь цӀе яьккхича, шаьш цӀе яьккхинчара, юха соьга и телефонаш хьаеттача, яра иштта дара, яра вуьшта дара бохуш, цара со хьийзо даьлла боху ас, объяснение дан. ЦӀе ца яьккхича, цхьа Махьмуд хилийта, ладно, короче, цхьа цӀе хилийта, цхьа Шарпуди хилийта, бен вац. Цхьана сагана, короче, хьан кехат а эцна дӀа а дахана, и кехаш цунна дӀа а делла. Соьга куьг яздайтан. Со цу чу йигна нотариусе, соьга куьг яздайтан. И ахча хьа а делла, и ас цуьнга дӀа а делла, дӀаяхана цхьана баттахь. Ас залог ялар ма дац, ай квартира передавать яр ма ду иза. Суна ма ца хаьара, Ильяс, Делан дуьхьа ца хаьара. Делахь, Хадижа, со сагатдеш хӀун ду хаьий хьуна, хӀинца вай и къамел а деш, вайга, вайнах хьовсур бу дуккха а. Ас нахана вайшинна къамел а хезарг ду. Ас нахана къамел хезача, яра йоккха сагаца а, зуда сагаца а, тем более паччахьо йолу квартира, хьо Ӏехо йина хьоьгара яьккхина аьлча, хьан цхьаьна товр дац, ца тайча а, яра дӀа тӀе кхочур ду, дӀа тӀе кхаьчча а, хьо а хьан кхойкхург ю, хьоьгара и квартира дӀаелларг а хьан кхойкхург, ялитинарг а хьан кхойкхург ю, кхетий хьо? ТӀаккха цунах цхьа бала ма хилахьара аьлла гӀерта со, цхьа нийса, яра, цхьа муха эр ду хьоьга ас? Валлахь, суна цхьа нийса хӀуманна тӀехь Дала мукъалахь, со тӀе кхочур ду вай. Ну, итоге квартири, цу йоӀо, и йоӀ бахьана долуш, хьуна хӀума а кхаьчний цу квартирах, цхьа сом деллий хьуна цу квартирах? Суна цхьа хӀума а ца кхаьчна, цо соьга юха, Ильяс, ладогӀа, и 200 тысяч. Тахана, масала, цхьаммо телефон тоьхча, хьан йолахь хьоьгара квартира дӀаяьккхина, хьоьгара Ӏехийнарг мила ву аьлча, дӀавийца хаьий хьуна и саг, иза йоӀ дӀавийца. Дера хаьий, дера хаьий. Хьажал, Ильяс, соьга и квартира ша, и гӀурт со аракхоьссина, со яха меттиг боцуш, со лелачу, ас каждый день телефон тухура, сан квартира нах тӀе бахийти, хуу дан и 200 тысяч дӀа а лой, сан квартира вернуть яйта, сан йиш яц нахана тӀехула йоле лелаш. Ас шега аьлча, иза а ягӀар соьца, цуьнца ерг ягӀар, со царна цу нахана тӀе а эхар, цу вежаршна, шен ден вежарий хьа а гулбина, цу кӀанта. Цу ден вежарша вообще аьттех ца дуьтуш, лур яц шаьш, лур дац. Шайн шен хенахь хьа ца делла и 200 тысяч. Цара аьлла, ас и 200 тысяч цуьнга кхидӀа а ца луш, и 200 тысяч сан Ӏен меттиг ма баций, хьаъ эцна, и 200 тысяч луш, ша хьуна вернуть йийр ю хьуна, и 200 тысяч хьайгахь дита, ша хьуна квартира вернуть йийр ю хьуна бохуш, со квартира снять йина квартирехь Ӏийна, соьгара и квартира ахча и дӀа ма даьллина. Цара и суна хьа ца елли и 200 тысяч дӀаделчи. ХӀинца а олу ас цуьнга, хьайн 200 тысяч дӀа а эций, ас хьан 200 тысяч дӀало, сан квартира мел вахийти, хьаьнга али, сан квартира вернуть е, 200 тысяч хьуна квартира йицца йиш яц, со арахь ю олий. Цо пайда мел боцу хӀумаш яздо цу йоӀа. Со просто лень. Ахь гӀо дина долу йоӀ язйо хьоьга, язйой, пайда мел боцу. Язйи, ас хьуна гойтур ю. Яц цо, яц. Гергара нах. Москва дӀа а яхана цигахь Ӏаш ю. Со хӀинца соьца балха йолчу йоӀана хаьа сан положение. Со болх бан а ца луш, ког лозуш хӀокхуш, и сайн квартира бахьана долуш. Делахь гӀуллакх хир дацара те суна, хьалур йий те цхьа, хӀинца дог ца дуьллу. Сан квартира оьшуш нах бац уьш. ХӀара кружка йий, хӀара кружка кофе 200 рублей луш, шайн деловой нах бу, вай паччахьо гӀо а деш нах бу уьш. Цхьа сан квартирах даза хӀума долуш, церан нана ю цхьа хьашт доцуш, цу нанас тӀехь уговорить бина, переговорить бина суна. Хьа ца елира, церан велла волчу дас, цу кӀентан дас элира, Дела дӀа йиша, ас бохург деш ма бац уьш, ас бохург дӀахьара со, и 200 тысяч ас царна тӀе ца вуьгуш, ас царна тӀе ца сош, стаг ца висара, хьа ца елира цара суна и квартира, ца йира цара суна вернуть. Соьгара и хьаяьккхина цу чу нах хӀинца-м снести дина и дом, и Ильича Завета, 137-й дом, кхин новый квартира елла царна, цу чу квартиранташ бахийтина, Ӏаш бу уьш. Со тӀех ма ца йо. Кхетта ван со, хьан езар хьуна квартира яла езаш, уьш бац хьуна квартира яла езаш, ахь квартира хьанна а елла, уьш бу хьуна, и ю хьуна квартира яла езарг. Церан хӀун бехк бу, цара шайн, церан хӀун бехк бу, ладно, иза-м Дала къастор ду, со хӀун ала гӀерташ ву. Хьо теш йолу зуда юй, со ца хеташ хӀун ду? Хьо теш йолу зуда, цунна тӀаьхьахӀоьттина дӀа а яхана, хьайн квартира дӀа а елла, кху хенахь, короче, и ахча юхадахьар ду шуна залогехь, я квартира ю шуна аьлла, цаьргара и ахча хьаоьцучу хенахь, хьо юхахь ярий цигахь? Яра де, и ахча-м соьга делла, и зуда а йолу, ас сайга хьаделча цуьнга дӀа а делла. Хьоьга делла иза, догӀу ду вайна, хӀинца догӀу. И юххехь йолуш цуьнга дӀа а делла иза, ас и юххехь йолуш цуьнга дӀа а делла. ЧӀогӀа хьашт доцуш стаг ю Ильяс. Хьуна хӀинца иза ас и сан свидетель цара цо ялийна йолу, цо лаьттах етталуш, когаш хьоькхуш, и квартира ас ца ло аьлла, со цигара со юхайирзича, цо хӀоттийна и картинка хезна гина зуда ю хьуна иза цо юкъа ялийна. Цо через неё даьккхина дона и ахча. Сабар дела, кхуза. Чу ца вала. Всё. А, хӀун яра? Кхуза. Всё. Дера хӀинца къамел, кхуза ара ву со, кхуза догӀа а догӀу. Ас хьажам, ас хьовс, гатта хьовс вай, хӀунда аьлча вай шуьга хьовсучара, цхьа ду даккха къамел хилча, царна церан хан йойур яц вай. Со хӀун ала валар, итоге кхета вай. Хьо квартирах паччахь ву, хьуна елла квартирах теш бехк бира хьо, квартирах яьккхина тахана. Дера да яьккхина. Яьккхинчара цаьрца нийсхо еша, нахе, вай нахе боху, суна нийсхо еш гӀо дахьара ас боху я. Со вай маьждиге яхана, со вай моллина тӀе кхачийтахьара аьлла, со тӀе ца кхачийта, и проблемаш йохуш шорта боху тхуна тӀе. Кхета со, хьажал, хьо тӀе а ца кхача, хьо дукха лелла, кхидерг ду, хӀунда тахана вайшимма деш долу къамела, цунах хӀун хир ду а ца хаьа. И меца дӀахезар ду, дац, дайра шен воцург. Дала цхьа бахьана дина, хьуна и къамел дӀа а хезна, хьуна нийсхо еша, нийсхо тӀехь накъостий бовлийла хьуна, дуй? Вай цӀахь шорта ас ма-алларе, вежарий бу, хӀун яра и, Дала мукъалахь нийсхо йийр йолуш а, хьуна цу квартиран тӀехула, гражданство юй, гражданство хьуна хӀунца Казахстанера хьо выписать йиш, хьо цхьаннахь яц хьо уже. Цу хӀуман тӀехула хьуна цхьа консультаци йийр йолуш, нах связи вер бац иш, да, висаг, Дала мукъалахь вер ву аьлла хета суна, дуй, вайшинна къамел дӀахаьчча да. Вайшинна и проблема ю-кх вайшинна, хӀунда хьо данный момент стройкехь ю хьо, хьан 79, хьан 76 ю, хьо милох городехь ю хьо стройкехь? Кисловодскехь ю-кх со. Кисловодске стройкехь ю хьо, вай эфир дӀайолуш а ахь суна гайтира, вайна гина, хьо стройкехь. Цуьйхьара хӀун болх беш ду шу? Со и шпаклёвкаш, и бацарш хьоькхуш, и сирш хьоькхуш, маляди юкъ. Бацалуш, кхоглуш беш бу хьуна, Ӏийса, Дела, Ильяс, Дела дуьхьа бу. Аха, аха, давай. Кхин хӀинца вай хӀун дерг ду? Хьо хезар ю хьуна. Суна а хеза, со а кхетта хьуна. Дала мукъалахь. Цхьа 2000 стага хьожур ву, цу 2000 юкъахь кхин а вевзаш, везаш, кхин а 2000, кхин а, кхин а дӀахазар дац теша вайшинна къамел, дӀахаздеза шуна. Дала бакъо толайойла, Дала мукъалахь. Дала бакъо толайийр а ю. Дала мукъалахь. Дела реза хила, Ильяс. ТӀаккха хӀинца суна лаьаш дерг хӀун дара, действительно, хьо йоккха стаг а ю, хьоьца йина харцо юй, хьоьца йина харцо, муха делахь хьоьца болу цакхетамаш буй, хьуна ца хаарш дуй, цу хӀуманна тӀе вала хьуна гӀо дан аьтто берг, связе а ваьлла хьоьна. Деций, иштта хӀуманна тӀехь иштта дан деза хьуна, я иштта кехаташ иштта дан деза хьуна, или шайн опыт ерш дуй, шайна хууш берш Казахстане цӀабаьхкина вай дукха хӀума ма буй, по квотам, по каким законам, по каким этим моментам они проходят, и в каких случаях получают российский паспорт, и хӀума подсказать дийриг а, Дала мукъалахь, дехар ду вежарий шайн аьтто бен связе вала. ШолгӀа момент, самый главный момент ю, хьоьгара яьккхина йолу квартира юй, своих слов эр ду-кх вай, хьоьгара квартира. Хьо Ӏехийна яьккхина, хьо Ӏехийла яьккхина, хьан цу хӀуманна тӀе шайн аьтто берг хьоьца связе а ваьлла, шуна юкъахь хилла йолу ситуаци, иза нийсонан тӀехь ду, по справедливости, меттахӀоттехь. ХӀунда цкъа йоӀ Москва ю боху, и зуда Москва ю боху. ХӀумма со еш Ӏаш яц. Дала аьлла, цхьа хӀума хаьа суна, я къамел паччахьна дӀахазахь, цунна лалур дац, и хӀума суна хаьа. Цунна лалур дац, Ӏа динарг лалур дац, Ас динарг лалур дац, харцонаш лелош дуй. Ильяс, цунах кхоьруш, Ӏа динарг. Цунна дӀа а ца хезаш, цунга иза эгӀуз ца вигаш дуй, ша елла йолу квартира, ша елла йолу хууш ахьа, хьо, хьо йига а йигина, хьан кехаташ, хьо цӀа, цо и хӀунда елла, суна ма хаьа, хьо вай цӀа еана хилла, хьо Казахстанера цӀа еана йолуш, хьо вай цӀа кхаьчча а йолуш, хьоьца ларам бина, просто я вот так думаю, хьоьца ларам бина, вай Казахстанера доха ша долу хӀума, цунца ларам бина, иштта хьуна ялийта ницо и квартира. Дера ю, дера ю. Цо бинарг боккха аьтто бу. Дела дуьхьа бу. Доккха гӀуллакх а ма ду. Дела дуьхьа ду, АллахӀ реза хила ваккху. Дела Къуръано доккха гӀуллакх ма ду иза. Но со хӀун ала гӀерта, хӀун цхьа квартира цо хьоьга дӀаяьккхира, хьо Ӏехаяре, со хӀун цаьрга а ца долуш дуй, уьш цаьрга а ца долуш. Яра хазачун дӀа а хезна, шуна юкъахь хилла хьан квартира хьуна, и 200 тысяч хьуна а боху, хьайна цу зудчунна Ӏер дӀаделла аьлла. И меттахӀоттехь хазахетар дара-кх суна. Хьовсийна хӀума дийр ду вай, я эфир вай канал тӀе дӀахӀоттор ю, Дала дика, Дала беркат дойла, Дала нийсхо йойла-кх, Дала нийсхо толайойла-кх, Дала бакъо толайойла-кх дуй. Хьуна а Дала дика дерг латтойла-кх, хьуна Дала хьан кехаташ а, хьайга яйина йолу квартира а, ша долу хӀума Дала гӀо дойла-кх хьуна дуй. Дела реза хила. Соьга хаьттича бакъдерг дийцича, хьуна Дала гӀо а дина, квартира елла хилла хьуна, кхидерг хилла хьуна, ну, хьан момент хир хир ю. Хьан номер хӀун ю, хьоьца связе муха вала веза стаг? 8 962. 8 962. 973. 973. 10 47. Как, 973, дальше как? 10 47. 10 47. 1 0 47. Да, 1 0 47. Всё. Вай хьан номер кхуза комментариях указать йийр ю, и в описаниях указать йийр ю. ТӀаккха хьоьца связе волуш Дала мукъалахь. Вай цӀера валахь, кхин хӀуманна тӀехь чууш стаг валахь дуй, хьан паспорт, гражданство юй, и муха йохучу хӀун дер цунна гӀо дан аьтто берг а, соответственно, Ӏийр ду-кх вай Дала мукъалахь хьоьца связе вер ву аьлла. Дика дуй? Дела реза хила, Дела реза. Цу квартиран шуна юкъахь хир долу дарда дац цу нахаца, цу хӀуманна тӀе гӀола, действительно, сейчас суна схьахетарехь, после этого эфира, это, на мой взгляд, это действительно битум дац. Битум муха ду аса, йоккха стаг ю, 70 лет квартира йоцуш, араяьккхина паччахьо яра квартира ю, зуда арахь ю, Ставрополехь, Кисловодскехь стройке яьлла иза, чоьхьа соь а йоцу йитина, тӀаккха цу хӀуманна тӀе кхин я терго еш яц, хӀара яц, иза бу-кх. Дела, церан нанас кхо элира хаьий, соьгара квартира хьаяьккхинчо. Елча хӀун ду, и хӀун ю элира вай, хьаькам хӀун ю иза? Ма ала, и цунах ма ала. Кху чохь ма де и хӀуманаш тӀаккха. ХӀун элира, вай элира ма ала. Кху чохь ца эша хьуна. Хьайга, ай, хьайга ала деза хьуна, дуьхьал дӀа а хӀоттина, цу хенахь эр ду ахь, дуй? Вопрос тӀе вац, ахь и ма элира, хӀинца алахь и ала, дуй? Дика дуй? Дела эр ду. Цу хенахь. Дера эр ду. Цудухьа лишний хӀумаш вай ца боху, со хӀинца со нохчи хиларх терра, со Казахстан хӀун бохург ду хаарх терра, вай Казахстане, вай даьша хьийгина болу бала, шадолу хӀума дуй, иза чувствовать дарх терра, вай хьо цигара цӀа яра хиларх терра, со а ву цӀа веана, со а ву Гуьржий-махкара цӀа веана, дуй, сон, муха эр ду ас, цӀа даьхкина, ша дерш ду вай цӀа даьхкина. Де ду, Дала мукъ лахь. Цхьаверг Казахстане ву, цхьаверг Киргизие ву, цхьаверг Белоруссие ву, цхьаверг Узбекистане, цхьаверг Гуьржий-махкара, цхьаверг Иордане, цхьаверг Сирияра, Турцияра, хьан цхьанахьара, хьан дайкъа, со ханна ву, дӀасадийкъа, цхьана цӀа даьхкина ду-кх вай, дуй? Де ду, Дала шен мукъ бе. Паччахьо, цунца ларам а бина, хьуна и квартира цо елле, цудухьа суна, хӀунда суна муха хетар дара? Иштта айса еллийтина квартира, Ӏеха а бина, тахана хьоьгара хьаяккхийтар ду. Ас боху, цунна а ца хезаш, цунна а ца хезаш, цуьнга а ца доьдуш дуй, иза эгӀо а ца вуьгуш. Дела да. Ильяс. Хьан вопрос тӀехь, хьуна йист йоккхуш, гӀо дан хьара да виссар. Дела да, Ильяс, соьга дукхачу наха аьлла, ма йитти цунна тӀе гӀо аьлла, цуьнга запрос е аьлла. Дела, цуьнга запрос йича гена де дуй те сан цхьаъ де. Запрос йича гена де, массара жаййа тӀе запрос. Хадиша. Просто вай, короче, дуй, вайн атта хета паччахь хилча, се бала баьлла, тысячи проблемаш ма ю, тысячи хӀумаш решить деш бу нах. Тахана, короче, цунна тӀе а вахана, хӀинца яра а разбор цунга, и цунга йийца езий вай, и ала гӀерта со. Дела, Ильяс, цунна дӀахиъча-м, цо-м. Цунна дӀахиъча-м, нийсо ягара, цо-м цкъа а дӀа а хиъна, нийсо йинера. Цо къамел дийр дац, цаьрца муха дийр дац, цо кхобуш ма бу уьш. Цо са хӀума оьшуш, Дела да, Ильяс. Са квартира, са однокомнатная квартира нужда йолуш нах бац хьуна. Ас хьоьга боху, и цхьа стакан кофе 200 рублей луш. Шайн хаза долуш нах бу. ХӀетте а декъазнаг, декъазнаг. ХӀун боху ду, и стакан кофе 200 рублей луш? Да. Суна и новкъа ду, со шайна иштта йолуш, со шайна тӀеяххана ша, со тергал ца йита, масситта молла а яц, тӀеяххана ша. Дела дац, и молла. Хьо квартира хьайгара дӀаяххи, хьан квартира хьаьнгахь цхьаьна тӀе вахчу, или хьо Ӏехийна йолу 200 тысяч эт, 200 тысяч эт царна, шайн 200 тысяч шуна дӀа а эций, сан квартира хьалахьара аша аьлла, со шайна тӀеяхча, со тергал ца йира, шиъ молла а эцна шайна тӀеяхча цара. И молланаш церан дуй те аьлла хир ву. Нах известный нах бу. Суна хаьа, и нах известный бу. Ахь соьга телефон чу гӀолла элира ас, хьоьга цу боху, цу нехан цӀе ма яккха аьлла, дуй. Ахь вуьйцу нах известный нах бу, цӀахь а нах бу, нах лара а луш, нах боза а болуш, короче, спортсменаш бу уьш, кхетий хьо. Поэтому, короче, боху хьоьга ас, дуй. Цу нехан, короче, да, суна ца хаьа цигахь хилларг хӀун ду, цигахь ца хаьа дан, хьоьга церан цӀераш яхийта йиш яц вай хӀокху чохь. Цудухьа связи ваьлча стаг хуьлий, хьажал деца, ас хьуна гӀо дийр ду аьлла, олий хьоьга. Аьллачохь дац, цунна дац, и цӀе а дӀайийца мегиг ю хьуна, и зуда а дӀайийца мегиг ю хьуна, хьо хьакхайкхий цӀера, короче. Ӏедало хьакхайкхийра хьо, или муфтияте хьакхайкхийра. Цаьрга ма дийца, яра иштта яра, яра иштта яра, дӀадийца, цара нийсхо йийр ю хьуна, Дала мукъалахь. Цудухьа яра эфир дӀачекхйоккху вай, догӀане ву, Дала бакъо толайойла, и эр ду вай, Дала барт цхьаъ бойла, Дала диканиг, Дала диканаш дойла хьуна, Дала гӀо дойла хьуна, Дала гӀо дойла хьуна, Дала гӀо хила, кху эфирах Дала гӀо хилийтийла хьуна, дика дуй? Кху нахана цхьа бала а боцуш, нахана цхьа доцург а доцуш, дуй, кхунах цхьа пайда а хила хьуна, цхьа гӀо хилийта лаьара суна, Дала шен дуьхьа. Дела реза хила, Ильяс, Дела реза хила хьуна. Ильяс, суна муха хуур ду? ХӀинца ахь хьатоьхча хуур ду суна, хӀинца сайга тӀекхойкху а, дӀакхойкху а, суна телефон лело ма ца хаьара, ши йоӀ ца хиларим. Суна цхьа хӀума хуур ду. Суна ца хаьа хьуна, Дала пурбанца хьоьца, хӀинца вай хьан номер указать йина. Хьайн номер хьайна кхин цхьа оцу ала. вежарий, кхечаьрга хьанна дӀахазахь, дӀахезча хьоьца связи муха вала мегар ду? Хьоьца через меня бевр бац хьуна связи, хьоьца непосредственно, хьоьга хьайга телефон хьатухур ю. Тухуча туха, да, тухийта тухур, ас ца боху, я не говорю тухур ю, обычно тухур яц иш боху, соответственно, аш ду вай, хьан гӀуллакхана хьожур болуш дуй, шен цхьаьна йиша, тахана делахь, кхана делахь, вай эфир дӀахезча или цхьаммо передать дина, делахь хаа дийш ду, иштта и тешнабехк Ӏоттаелла. Аш шуьца квартира дӀаяьккхина бах, паччахьо елла квартира дӀаяьккхина, шегара Ӏеха а йина, и казахстанский, Казахстане цӀа еана а ю, цу гӀуллакхе Дела ши до, со хьожур вара-кх аьлла. Кху гӀуллакхана тӀаьхьа волу-кх саг. ТӀаккха иштта цхьа йиша, цхьа ваша тӀаьхьа волахь, и хьоьца связи вер ву аьлла гӀерта со. Кхин ала хӀума ду я, только цхьанне а, короче, ду, вон дерг ца олуш, махках, амма хьайн ала хӀума делахь, цхьанне дӀахазийта, хьайн обращение елахь, вистхила йиш йолуш ю хьуна. Дела, са кхин ала хӀума ма дац, сайн мохк безаш, сайн нах безаш, цӀа еанерш чӀогӀа галвелира цхьа хӀума. Сайн чу яха меттиг боцуш, иштта боккха стройке гӀолла йолийла лелаш ю, сайн квартира юхаерзийча, и квартира а езара суна, сайн гӀо дина. Сайн цара цхьа нохчийн мотт ца хууш, цхьа хир ма ваций, Ильяс. Сайн и гражданствона а сайн гӀо дича чӀогӀа мел хир бара-кх нахана. Со хӀинца 71-й год шо доьдуш йоккха саг ма йи со. Иштта пенси, больницина уже хьан кехат деза хьуна, деза. Дела да де, пенси дезара суна и сайн хилча. И хӀума дара сан. Дела да, со дукха дерг болх беш, и квартира цӀа дог дуьллу ас хир яц суна, тӀаккха и даг чуьра ца йолуш, айса хӀунда дира те ас и, ма чӀогӀа тешнабехк би суна цу зудчо, и ас дийр дацара цунна олий, карзах йолий, тӀаккха хӀокху телефонаш чу гӀо, и нахе а йоьдуш, итт йоьдуш, маьждиге йоьдуш, и хӀума а лелийна ас, со нийса новкъа яккха, нагахь санна со бехк болуш, са бехк болуш, и со бехке йина, суна и цара дӀадерзош делахь, са бехк бина, тӀаккха а со къинтӀера а яьлла цу йоӀана, ас дуьтур яра-кх и квартира, шен цхьаъ хир ду-кх цуьнан, шен Дала луьстур ду цуьнца дерг, цо суна динарг, цо суна динарг кӀезиг хӀума дац, со йоккха йина а ца йолуш, Ӏаш яра сайн махка яьлла а, сайн юьрта яьлла а, сайн болх беш хилла, сайн цхьа гӀийла миска, сайн сискал юуш лелаш яра со, я еана суна, мичара елли ца хууш, цо сайна и пал бина. Айса сагана и дийр доцуш долу де суна новкъа ду иза. Цхьа Дела вевзарг вала а ваьлла, и шайна и хӀинца, и суна и пал, и положение хӀоттийна, и соьгара хьаяьккхинчарна и хеза а хеза. Цхьа Дела дага тесна а, Дела дага веана а, Дела, иштта ду-кх, иштта ду-кх аьлла, и дог-ойла хийцаелла хьалур яц те цара аьлла. Цундела иштта чӀогӀа сатуьйсуш и положение ю-кх сан, Ильяс. Дела реза хуьлда хьуна, со дага а еана, сан гӀуллакхана хьаьжна а, сан гӀуллакх дан гӀертина а, цунах гӀуллакх ца хилла, ялсамане вахал чӀогӀа мел баьккхи-кх ахьа, сан дог паргӀатдаьккхина а, суна дальнейшем са ца тийса а, хуур ду суна сайн гӀуллакх хӀун хуьлу а. Иштта и ду-кх, кхин ала хӀума дац, Дела, суна сайн мохк ма беза сайн. ХӀинца эфир дӀахӀоттийча комментарийшка хьожур ву вай, махкахоша хӀун олу вайшинна ситуацияна. Махкахоша вайшинна поддержать вийр ву, вайнах, гӀалгӀаш, нохчаш вайшинна къамел поддержать дина, цӀахь мэрия елахь, муфтият елахь, ахь бохург со кхетта хьуна, тхуна юкъахь хилла йолу ситуаци, тхуна нийсхо я гӀо дезаш боху ахь, правильно? Нийсхо е боху ас. Со бехке елахь. Хьайца нийсхо я, муфтияте, мичахь мэрия елахь, цхьанхьа судья елахь, мичахь тхо хьакхайкхи, соьгара, соьца нийсхо еш, яйтийша боху ахь, правильно? Иштта ду-кх со кхетта. Боху. Сайга квартира эца елчахь, сайга эцалур яцара те аьлла, балха лелаш ю кхин копейкаш вовшахкхетта. И вовшах туху ас тӀаккха цхьанхьа цхьаъ юкъа а долий, цо ша къаьде дийр дара олий, иштта. Йоьхна положение ю-кх суна, цхьа Дела вевзарг вала а ваьлла ша цо гӀо ца дахь. Дала ша цо суна хӀун ду ца хаьа кху махка еачахьана. Нах безар ду, мохк безар ду-кх. Кхин цхьа хьайн номер а алий, эфир дӀаерзо вайшимма, хьайн номер. 8962 ю хьуна, Ильяс. 8962. 973. 973. 1047. 1047. ХӀаъ, ю. Хадишат. ЦӀе ю-кх Хадишат. Дика ду, массарна а салам-маршалла ду шуьга. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Дела реза хуьлда, Ильяс. КъинтӀера вала хьо хьийзаварна а. Дела, со-м ца хьийзийнера, Дала. Диканца, диканца нисдойла-кх, ша долу хӀума Дала гӀо дойла-кх хьуна. Дела, Дала динарг хӀетта, Дала яздинарг. Товма да, Дала бохучунна тӀехбала йиш яц, цо яздинарг бен вай а хила йиш яц.